Selamat siang. Jadi di sini di depan kita sudah ada senter selam yang power style. Jadi semalam gua belinya ini di Lazada. Jadi kita lanjut terus ya. Kita lihat senternya. Payah amat sih. Oke. Ini dia senternya. Oh, kita dapat baterai. Ya, 8800 mAh. Baterai 18650. 4,2 volt. ZXT Hunter. Ini baru ya baterainya ya. Ini bukan barang second nih baterainya. Bagus nih. Oke. Jadi kita dapat charger juga nih dari sellernya. Oke. Jadi di sini senternya. Bentar. Oke. Oh, ini aluminium ya. Bisa dilihat. Ini aluminium. Kita buka dulu ya. Kita coba kecerahannya. Nah, bisa lihat sendiri. Ini ada karetnya. Ini. Jadi karetnya ini gunanya untuk menahan agar airnya nggak masuk tuh. Sekali lihat sendiri. Tuh, gimana kuncinya? Ya amat sih. Oke. Oke. Jadi di sini ini mereknya Volais. SWAT. Jadi di sini keterangannya aku baca di deskripsi penjualan dia. Kata dia sih ini bisa mencapai kedalaman 80 meter dan menghasilkan cahaya sejauh 20 meter di dalam air. Jadi kita coba dulu ya di sini ya. Gimana sih terangnya senter ini? Tapi gua belum coba, belum gua coba sih di dalam air tuh gimana. Cuman belum ada waktu untuk nyoba ini. Nih, di sini sudah ada cahaya yang pertama itu SOS, yang kedua juga SOS sih, tapi dia seperti agak lambat dikit, gua nggak ngerti apa no. Jadi di sini ada low light, medium light, di sini ada full light. Jadi kecerahan penuh. Jadi kita coba satu-satu ya. Kita lihat sendiri nih. Kita putar. Ini SOS. Oke. Kalian lihat sendiri kan. Dan yang kedua kita coba yang ini nih, gambar petir ini. Oke. Terang ya. Kita coba di low light. Oke, ini dia. Lumayan. Kalau menurut gue ini udah terang juga sih. Kita coba lagi. Ini medium. Oke. Terang ya, jelas terang. Ini kita coba lagi. Oke, ini dia. Ini bagi gue sih terang. Terang juga sih. Jadi harga senternya ini gue beli 139.000 itu lain ongkir. Kalau ongkirnya sendiri tergantung dari wilayah kalian. Jadi saya ini saya kan kalau di luar Pulau Jawa, jadi ongkirnya itu bisa kena 35.000 untuk barang ini. Jadi kalau kalian yang di daerah Jawa mungkin bisa lebih murah lagi. Jadi menurut gue sih senter ini terang, oke. Harganya juga enggak mahal-mahal amat sih, cuman 139.000 lain ongkir. Kita dapat baterai, dapat charger nih. Ini dia chargernya. Ini chargernya. Oke. Dapat kotaknya. Kotaknya sih oke nih. Nih. Oke. Gue juga punya. Jadi ini aku nggak tahu sih ini betulan atau enggak tahan air. Cuman menurut gue ini betulan lah.
dia nggak mungkin berani bohong sama kita kan gitu. Jadi gua juga punya satu senter itu, tapi senternya itu cuman harganya 39.000, tapi gua udah uji. Ini dia, gua udah uji dan kedalamannya itu gua cuman sanggup kedalaman 4 meter. Jadi sampai di 4 meter gua nggak sanggup lagi karena air yang masuk ke telinga itu udah luar biasa banyaknya. Tekanan air di dalam 4 meter itu udah luar biasa karena gua cuman nggak pakai alat apa-apa, hanya untuk nguji ini aja. Jadi sekian video guide saya kali ini. Tolong beri like-nya jika kalian suka, share jika video ini berguna buat kalian, dan klik tombol subscribe-nya. Klik tombol subscribe-nya biar kita bisa berkembang lebih maju lagi. Oke? Salam semua berita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.